Hola familia, es que estoy en el Museo Barco y aquí quise volver porque me encantaba estar aquí en el recuerdo que estaba con Sofía. Me gustó mucho, quería volver y mi mamá me dejó permiso volver. Vamos a entrar. Mira, de ese lado yo viste este otro. De hecho, lo podemos girar y tiene muchas pelotas adentro. Porque tenemos que jugar hasta meterlas en un solo lugar todas juntas. ¿Este qué es esto? ¿Te gusta? Hacia arriba. Ándale, ¿viste que te quedó mejor? Y falta Si quieres, aquí le podemos hacer así. Ya entramos y estamos en la sala 4 y aquí está más divertido. Aquí hay unas escaleras y le estoy preguntando a mi mamá y a ustedes. Estamos aquí en el parte del Jardín 2 y quiero irme ahí, pero no sé si sea. Órale, hay un parque bien chido. Dos mil años más tarde. Ya nos vamos, pero en el próximo sábado ahí va a haber algo de arte y eso. Y después vamos a ir a McDonald's cuando ya nos vayamos aquí. Y luego nos vamos a ir con la abuelita Marcela.